Shalom, mejuah-juah man banta kerina senina Moria, i ja pe kita ringan, khususna man bandu senina Moria Runggun Deli Tua. Sikataken bujur man Tuhan, i bas penemanina kegeluhenta, seh i bas berngi enda lit denga kita i bas mejuah-juah. Sendah sibahan me PA Morianta secara live streaming. Arapenta kerina gelah arah kita ngikuti PA live streaming enda, reh paguhna kinitekenta man Dibata. Tuhan si masu-masu kita kerina. Temata emkap, kita warga surga kap, si nibuat i bas ogenta emkap, Pilipi 3 ayat 17 seh 21. Gundari mari ras kita rende, i bas Kitab Ende-endenta nomor 278, ayat 1 kari bage pe si peempatken, ibabai pemusik ras song leaderta. Gundari man bandu pendeta kami, enggo banci babaindu alu ertoto. Mari ras kita ertoto. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan Dibata si Mada Kuasa, i bas perkuah ras keleng ateNdu, iberekenNdu ka kami kesempaten i bas berngi enda, guna ngelakoken PA Moria secara live i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Deli Tua. Tuhan si masu-masu kerina anak Tuhan, semaka banci kerina pe erdalan mehuli, rikut pe ras kerina kekelengenNdu kekelengen kami si ngikutisa pe i bas rumah nari. Enda isehken kami Bapa, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Gundari seh kita ku bas pengogen, si man ogen emkap ibuat i bas Pilipi 3 ayat 17 seh 21. Bagenda katana, "O senina-senina, tetaplah usih aku. Enggo itamaken kami kalak si man usihenndu, e maka perdiatekenlah kalak si enggo ngikutken usihen e. Enggo megati si enda kukataken man bandu, janah genduari kuulihi alu iluh mambur. Nterem kalak si kegeluhenna erbahanca ia perimbang ras kayu persilang Kristus. Kalak si bage lawesna la banci lang kempak kebenen, sabap Dibatana e me peraten kulana. Megah iakapna i bas ia patut iakapna mela, janah si iukurina kerna barang doni ngenca. Tapi kita warga Surga kap. Genduari alu ate tedeh sitimai kerehen si ngkelini kita i Surga nari, e me Tuhanta Yesus Kristus. IsalihkenNa me pagi kulanta si kote dingen si ermasap-masap enda, jadi bali ras kulaNa si mulia. Si e banci ilakokenNa, erkiteken i bas Ia lit kuasa guna ngelakoken si e kerina." Cibarem, bujur. Gundari rende ka kita i bas Kitab Ende-enden nomor 286, ayat si pemena ras si peempatken, ibabai pemusik ras song leaderta. Kuikutken me dalanndu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku, itebusi darehndu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Kupetetap me ukurku, nggeluh bujur ras tuhu. Berendu usihen man bangku, puji sembahku bandu. Kuikutken me dalanndu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Gundari man bandu pendeta kami, enggo banci babaindu ertoto guna khotbah. Mari dage ras kita ertoto guna ngorati Kata Dibata, toto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, seh paksana kami ngorati KataNdu Tuhan, mindo kami, gelah Kam Bapa si ngajari kami kerina, alu kuasa KesahNdu si Badia, seh maka kami kerina anak-anakNdu banci ngangkai sura-suraNdu arah KataNdu si pesehndu man kami kerina arah kemahenNdu. PedauhNdu i bas kami Tuhan, si banci ngolangi kami, guna banci megiken KataNdu e alu tutus. Bujur Tuhan, terpuji termulia gelarNdu si badia, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Jadi man banta kita kerina, i bas PA Morianta enda, si jadi tema bage si enggo isehken man banta kita kerina, e me kita warga surga kap. E me mengenai kerna teologia, salah sada dogmatika keselamaten. Jadi adi siperdiateken i bas perdalanen kegeluhen enda, hampir kerina nge manusia ndarami ingan keselamaten. Uga nge ndatken keselamaten e, janah banci min alokenna keselamaten e. I bas si e, melala versi, melala cara si idalankenna, janah melala cara pe si seh itawarken ku tengah-tengah doni enda, guna ngaloken ndatken keselamaten e. I bas tengah-tengah kegeluhen kalak Jahudi, lit sada keyakinen, sada kiniteken maka guna ngaloken keselamaten e, e me arah ndalanken undang-undang ntah pe hukum Taurat. E maka manusia adi banci ndalanken hukum Taurat e, ntah pe undang-undang rikut ras adat istiadatna secara sempurna, tek ia ialokenna nge keselamaten i tengah-tengah kegeluhenna. Tapi kenyataan siidah bahwa labo lit manusia si ngasup guna ndalanken undang-undang e secara sempurna. Gundari idalankenna alu gegeh ras ngasupna, sada waktu maka kepeken idalankenna la ka bage undang-undang e, seh maka tempa-tempa mulih-ulih manusia ndabuh ku bas dosa e. I bas enda ipeseh Rasul Paulus man perpulungen Pilipi i bas pasal si e, gelah nteguh kerna kiniteken perpulungen Pilipi i bas ia ndalanken kinitekenna. Perban perpulungen Pilipi enda salah sada perpulungen si memang ipanteki Rasul Paulus. E maka labo ata mamang sangat besar perhatian Rasul Paulus man perpulungen Pilipi. Si peduaken siidah maka perpulungen Pilipi e pe enggo ncidahken kiniteken si bertumbuh. Igejapken Paulus pe uga belinna kerna perhatianna, sanga ia ngenanami kiniseran, tetap je lit perhatian ras penampat perpulungen si e. E maka si luar biasa pe, Paulus sanga nulisken surat enda ku perpulungen Pilipi, ia sangana i bas penjara. Sangana pe ia ngenanami kiniseran. Tapi i bas sangana pe ia ngenanami kiniseran, ntah pe latih akapna i bas penjara ia, tetap ia mpersingeti perpulungen e, gelah ula min nilah kinitekenna. Aminna pe uga gia situasi perbeben si dapi doni enda, uga gia keadaan penderitaan, ula nilah i bas kiniteken nandangi Yesus Kristus e. Sebab man banta kita kerina anak-anak Dibata, keselamaten e kepeken labo sialoken arah undang-undang ntah pe hukum Taurat, ntah pe arah adat istiadat ntah pe budaya i tengah-tengah doni enda. Tapi kepeken keselamaten e enda sialoken e me arah Yesus Kristus, arah perkuah ate Dibata si enggo isehkenNa man banta, seh maka i bas Yesus Kristus reh ku tengah doni enda, tebusiNa kita, je kita pe enggo ngaloken keselamaten i tengah-tengah kegeluhenta. Kita mulihi jadi anak-anak Dibata. Kita enggo ipelimbarui i bas ndalani kegeluhen enda. E maka, i bas si e ngatakenca, i bas kita ersada ras Kristus e, i bas kita ersada ras kinitekenta e nandangi Tuhanta Yesus Kristus, je sialoken keselamaten si tuhu-tuhu. Enda igejapken Rasul Paulus, janah enggo inanamina sanga ia jumpa ras Tuhan Yesus. Sieteh maka situhuna Rasul Paulus e, sope lenga ia menjadi Rasul Paulus, gelarna Saulus nge. E maka i bas paksa si e, ia golongen kalak Jahudi, termasuk kalak Parisi, si memang getol kal guna memusuhi, bahkan membunuh kalak Kristen i bas paksa si e. Tapi kenca enggo jumpa ia ras Kristus Yesus, je kepeken idahna tuhu-tuhu maka kemuliaan si bas Tuhan Dibata nari, keselamaten i bas Yesus Kristus nari, e luar biasa. Janah Yesus Kristus e si menyelamatken ia i bas ndalani kegeluhenna, si mpelimbarui kegeluhenna. E maka, kenca enggo jumpa ia ras Kristus e, berobah pemikiren ras tujuan hidup i bas ia. E maka, je i bas ia enggo ngidah uga kemulian Dibata e, uga kerna kemalemen ate si tuhu-tuhu i bas Tuhan Yesus Kristus e, je itadingkenna kerinana si sedekah enda si lit i bas ia, e me kemegahen-kemegahen ngikutken i bas kerna undang-undang ntah pe hukum Taurat guna ndatken keselamaten e. Ia beralih guna ngikutken janah erkiniteken nandangi Tuhan Yesus Kristus. E maka je turah pemikirenna, je nina Rasul Paulus, kepeken si sedekah enda sia-sia kap kerina, sampah kap kerina. E maka, i bas perjumpanna ras Kristus Yesus e, je ikatakenna Rasul Paulus, ia ngelupaken si arah pudingku, janah erpala-pala ndatken kai si arah lebengku. Kai si arah lebengku nina maksudna e? Maksud Rasul Paulus e me guna ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu i Surga nari si enggo isikapken Yesus Kristus man kerina kita si tek man baNa. Sebab bagi enggo sieteh bahwa sanga nandangi Tuhan Yesus pe nandangi nangkih ku Surga, je ikatakenNa, "Lawes me Aku nikapken ingan man bandu, kenca enggo sikap ingan e, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam pe." Enda maksud Rasul Paulus si timai. Kerehen Yesus Kristus i Surga nari, guna ngalo-ngalo kita, gelah i ja Aku, i je kam pe, bage nina Tuhan Yesus. E makana i bas si e erpala-pala aku guna ndatken si arah lebengku. Tetap ia erpala-pala guna ngaloken pemere kai si enggo ijanjiken, si enggo isikapken Tuhan Yesus Kristus e, e me kegeluhen i surga, rumah Bapa. E makana guna si e, i bas ia ndalani kegeluhenna, ilakokenna, ilupakenna kai kerina si arah pudingku, janah erpala-pala guna ndatken kai si arah lebe. Maksudna ngatakenca, kemegahen-kemegahen, keriahen-keriahen si iakapna kin sedekah enda, si mereken keselamaten, kemalemen ate man bana, e enggo ilupakenna. E maka, kai pe situasi, uga pe keberadaan, tetap erpala-pala ia i bas kiniteken ersada nandangi Tuhan Yesus Kristus. I bas ia enggo ngidah kemalemen ate i bas Tuhan Yesus Kristus e, e maka pinter aku kiam ku tujun guna ndatken pemere e. Pinter aku kiam ku tujun e, maksudna, dia tidak lagi bercabang pemikiranna. Lanai ia nolah-nolih ku jah ku je, tapi pinter ia ku bas tujun e guna ngaloken pemere Dibata si enggo sikapken man kerina kalak si tek nandangi Tuhan Yesus Kristus e. Pemere Dibata, e me pendilo Dibata guna kegeluhen i surga, si pesehna man bangku arah Kristus Yesus. Bage nina Rasul Paulus. E maka arah pengangkan si enda, sidat sada kesimpulen, i bas Paulus enggo ngaloken Kristus Yesus selaku Tuhan ras Juru Selamat, i bas kiniteken nandangi Ia, je alokenna, janah tek ia, maka gundari enda kerina kalak si erkiniteken dingen ersada ras Kristus e, situhuna selaku warga surga. I bas ia enggo ersada ras Kristus Yesus, je enggo ipelimbarui kegeluhenna. Manusia si bas nggeluh i bas dosa, e me warga doni enda, tapi bas ersada ras Kristus Yesus, je ipelimbarui kegeluhenna, ia enggo jadi warga surga. Kita gundari enda anak-anak Dibata si enggo ngaloken Yesus Kristus selaku Tuhan ras Juru Selamatta. Kita nggeluh i bas kinitekenta e nandangi Kristus Yesus. E maka man banta kita kerina pe, i bas PA Moria enda ipersingeti, gelah kita banci bagi Rasul Paulus enda. Rasul Paulus enda, i bas ia enggo ngaloken Kristus Yesus e, melala hambaten si iadapina. Melala perbeben si iadapina, kiniseran pe si iadapina. Tapi si luar biasa, kinitekenna la pernah berubah. Kinitekenna tetap ipertahankenna nandangi Tuhan Yesus Kristus. E makana guna si e, guna mpegegehi perpulungen Pilipi bas paksa si e, termasuk pe man banta kita kerina gundari enda, ikatakenna, "Maka usihlah aku," nina Paulus. Enda kam sungguh luar biasa situhuna. Ngasup ia ngatakenca, "Usihlah aku," i bas erkiniteken nandangi Tuhan Yesus Kristus. Si jadi penungkunen man banta kita kerina, terlebih man bandu kam Moria, ngasup nge kam ngatakenca bage man banta kita kerina, "Usihlah aku," nindu. I bas ndalanken kiniteken e. Rasul Paulus ngasup ia ngatakenca, "Usihlah aku," perban memang tuhu-tuhu enggo idahna kemulian i surga nari, si enggo ipadanken Yesus Kristus man kerina. Seh maka enggo cidahkenna, i bas kiniseran, i bas situasi, ipala-palaina tetap, la ia berobah kinitekenna, tapi tetap ipertahankenna i bas erkiniteken nandangi Yesus Kristus. E makana man bandu kam Moria pe, bage kalah min oratna. Bage ia. Si pertama kal lebe, enggo kam mengakui maka keselamaten si tuhu-tuhu e enggo ialokenndu i bas kinirsadan nandangi Yesus Kristus i tengah-tengah kegeluhen e. Si peduaken, igejapken tuhu-tuhu memang kemulian si mbelin e i bas nggeluh i bas Tuhan Yesus Kristus. Si peteluken, yakin dan percaya maka pemere-pemere si enggo sikapken Tuhan Dibata i surga nari e, kentisik nari sialoken. E maka, i bas situasi si e, tentu kerina Moria pasti tetap megegeh dingen paguh i bas erkiniteken nandangi Tuhan Yesus Kristus. Aminna pe, uga pe perbeben e. Perban perbeben e melala nge tentu ihadapi Moria. Mungkin saja kerna Mamrena pe jadi perbeben kang, kerna anak-anak pe banci kang jadi perbeben, ekonomi pe jadi perbeben. Si luar biasa, lit kang enda piga-piga, i bas kerna kesulitan perbeben si iadapina e, Tadingkenna moriana. Jadi ia pernanden-pernanden bagi la moria. E maka, adi bage ngatakenca, berarti salih ia. Lanai bo ia ncidahken maka ia tuhu-tuhu ngikutken Yesus Kristus e. Si luar biasa pe, Rasul Paulus labo hanya ia ikatakenna use, enggo ka pe itadingkenna, e me kalak si jadi contoh guna meritaken Berita Si Meriah e. E maka melala nge sidah i bas paksa gundari enda, aminna pe lanai bo lit rasul-rasul ninta, melala nge kalak erkiniteken, banci jadi contoh man banta. Uga ia erkiniteken nandangi Tuhan Yesus Kristus e. Uga ia mpertahanken kiniteken nandangi Tuhan Dibata e, aminna pe i bas situasi keberadaanna si sulit akapna. Si jadi masalah man banta kita kerina, apakah kita nggit erlajar? Apakah kita nggit mperdiateken i bas si e? Seh maka i bas kalak si deban pe, i bas si erkiniteken nandangi Tuhan Dibata pe, siidah kemulian Tuhan pe tetap teridah i bas ndalani kegeluhenna. E maka i bas kalak pe tetap erkiniteken nandangi Tuhan Dibata, enda jadi tetap menjemba kita. I bas kita pe tetap ngasup ngalaken perbeben guna tetap ersada ras Kristus e i bas kita ndalani kegeluhen enda. Man banta kita kerina, bage ninta ndai, erbage-bage nge cara kalak i bas ndalanken keselamaten. Sebab kai? Pengangkan kalak kerna keselamaten e berbeda-beda. Lit deba kalak ngatakenca, keselamaten e ialokenna bas doni enda saja. E maka adi senang i bas doni enda, jem kemalemen ate e, jem keselamaten e. Tapi i bas kita selaku anak-anak Dibata, nina Rasul Paulus, kegeluhen si tuhu-tuhu, keselamaten si tuhu-tuhu, kemalemen ate si tuhu-tuhu e, i surga nari rehna. E maka, i bas situasi si e tentu berbeda nge sikap ntah pe perdalan kegeluhen kalak si erpengakap maka kegeluhen si tuhu-tuhu i bas doni enda ras kegeluhen si tuhu-tuhu e i surga nari. E maka ikatakenna man banta kita kerina, gelah kita la terpengaruh i bas sikap kalak, aminna pe meriah akapna, aminna pe senang akapna i bas tengah doni enda. Banci kang memang siidah i bas ndalani kegeluhen enda, piga-piga kalak senangen tempa akapna asangken kita. Padahal kita enggo sipala-palai tetap erkiniteken nandangi Tuhan Dibata. Engkai maka bage? Perbahan ia nggeluh rikutken sura-sura kulana. Tetap ia ndalanken keriahen kemalemen ate e rikutken kai si ngena atena. E maka kita la bage. Kita i bas ersada ras Kristus e, kita ngikutken kai si ngena ate Tuhan Yesus Kristus. E maka kalak si tetap nggeluh i bas rikutken sura-surana jine, i bas keriahen daging kulana, berarti ia e me la makeken ntah pe la mencerminken i bas mersan kai persilang Kristus, tapi kegeluhenna e me mperimbang karena i bas kematen Yesus Kristus kayu persilang. E maka man banta kita kerina, enda me si jadi perbeben man banta. Nggeluh lanai bagi ukurta, nggeluh lanai bagi sura-suranta, em ikataken kita nggit mersan karena silang Kristus e. Kalak si nggeluh la, si tetap pertahanken kerna sura-surana, kalak si nggeluh tetap uga bagi akapna payo, berarti ia mperimbangken karena kayu persilang Kristus i bas tengah doni enda. E maka, kalak si bage ikataken Rasul Paulus, dibatana e me peraten kulana. Dibatanta e me Yesus Kristus. Arah dua versi enda saja pe tentu baba perbedaan hidup i bas tengah-tengah doni enda. Kalak si dibatana e me peraten kulana, megah iakapna si bas si patut iakapna mela. Kalak dibatana e me guna peraten daging kulana, megah siakapna si patut akapna mela. Maksudna bagenda ngatakenca. Enggo ngetehna salah. Enggo ngetehna lepak. Tapi meriah akapna ngelakokenca. La akapna dalih. La akapna mela, aminna pe salah tuhu-tuhu idalanken. Engkai? Ia hanya ngukuri keriahen ras kemalemen atena. Janah si luar biasa, kalak si bage kataken Rasul Paulus, si niukurina e me barang-barang doni enda ngenca. E maka, labo mamang ateta ngatakenca i bas si e, kalak si bage keriahenna e me terjang kegeluhen i bas doni enda ngenca. Kita selaku anak Dibata, selaku warga surga, la bage. Keriahenta, kinitekenta la terjang i bas doni enda, tapi seh ku surga, rumah Bapa si enggo ijanjiken Yesus Kristus i bas Ia sangana nandangi nangkih ku surga. E makana tek kita, i bas ndalani kegeluhen enda, kegeluhenta tidak berakhir di dunia ini, tapi kegeluhenta e me i surga, i rumah Bapa. Arah bage, i bas kita ndalani kegeluhenta, e me ketedehenta guna ngiani surga e, teridah i bas lagu langkahta. Teridah i bas perdalan kegeluhenta. E maka situhuna kal arah si enda ngatakenca la banci lang perdalanen kegeluhen Moria ras pernanden tentu jauh berbeda. Situhuna kal bage. Moria enggo jelas kalak si erkiniteken nandangi Tuhan Dibata. Tapi pernanden melala nge nande-nande kalak si deban. Lenga bo tentu ia ngaloken Tuhan Yesus Kristus. E maka selaku Moria harus tetap ngejapken i bas ia selaku warga surga teridah i bas perbahanen perdalan kegeluhenna. Perbapanna pe malem kal akapna bana. Enda ia. Anak-anak pe meriah kal akapna ia nandena. Seh maka kempuna pe metedeh kal atena ia. Engkai lit kemalemen ate si terpancar i surga nari arah Moria i tengah-tengah kegeluhen i japa pe ia. E maka jadi ketedehen, nambahi semangat, nambahi kemalemen ate. Aminna pe melala nge perbeben si idapi Moria e bagi Rasul Paulus. Sanga penjara pe ia cidahkenna keleng ate nandangi perpulungen Pilipi. Engkai maka bage? Perban katakenna, "Maka perayakenku lanai bas doni enda, tapi natap aku ku lebe," nina. E maka adi Moria pe, adi kerina tetap natap ku lebe, si arah pudi e banci lanai bo idah. E makana kai kesalahan sedekah enda, kai si la payo sedekah enda, lanai bo iangkat-angkat mulihi. Lanai mulih-ulih icakapken, tapi enggo mulai icakapken ku lebe, e me guna kegeluhen si la erkeri-kerin i bas Yesus Kristus nari. E maka, si luar biasa ikataken man banta, kita selaku warga surga, lit mungkin kalak nungkun, "Adi mate nge kita tengah doni enda, daging kulanta ikuburken, uga kita kari i surga, apai daging kulanta?" Rasul Paulus jelas je ngatakenca, i bas kita pagi seh ku surga, bagi nina i bas kitab Pilipi 3 ayatna si 21, banci sioge, "Isalihkenna me pagi kulanta si kote dingen si ermasap-masap enda, jadi bali ras kulana si mulia, si e banci sialoken, si ilakokenna erkiteken i bas ia lit kuasa guna ngelakoken si e kerina." Enda me si luar biasa. Berarti tidak ada lagi kesangsian man banta. Maka kepeken kulanta si ermasap-masap enda pe, maka i surga isalihken jadi kula si la ermasap-masap i bas Yesus Kristus. Berarti sudah jelas jaminan e bage me ia. Apa baju kita di dunia ini, sudah ada baju kita di surga. E maka man banta kita kerina, ise si banci ku bas, e me ia warga kinirajan surga. E maka man banta kita kerina, i bas PA Moria enda, marilah gelah kita kerina ndalani kegeluhen enda, sigejaplah bahwa kita enda warga surga kap, e maka tetaplah sicidahken identitasta. Adi gundari enda kam selaku warga negara Indonesia, ngasup kam cidahken identitasndu alu KTP-ndu, warga Indonesia. E makana kita pe selaku warga surga, sicidahkenlah identitasta, e me arah perbahanenta, arah kita tetap ersada i bas Kristus Yesus e, seh maka arah kita kerina pe tetap ngasup pembarken Berita Si Meriah bagi Rasul Paulus, aminna pe melala perbeben, melala kesusahen, janah nggit nadingken keriahen kemegahen doni enda guna tetap natap ku surga. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, arah katandu ipersingetindu man kami, gelah kami pe banci pang kami ngatakenca bagi Rasul Paulus, "Usihlah aku." I bas PA Moria enda ipersingeti man kami kerina Tuhan, gelah kami pe i bas erkiniteken nandangi Kam, ndalanken kiniteken kami i bas tengah-tengah doni enda, pang ka kami ngatakenca man kalak si deban, i bas erkiniteken nandangi Yesus Kristus, "Usihlah aku." Pepaguhi kami Bapa, gelah kerina kami tetap yakin dan percaya tek i bas katori paksa pe kami enda enggo kap jadi warga surga. I bas Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. Bujur man bandu pandita kami, gundari seh kita ku diskusi. Diskusita lit dua, si pemena bagenda penungkunenna. Engkai maka pang Paulus ngataken maka kita warga Kinirajan Surga kap, turiken arah Pilipi 3 enda? Si peduaken, kai nge tandana kita enggo iselamatken arah Yesus Kristus? Gundari man bandu ka pandita kami enggo banci rangkumndu kerna penungkunen diskusita. Jadi, i bas penungkunen enda, engkai maka pang Paulus ngataken maka kita warga Kinirajan Surga kap, adi arah Pilipi 3 enda jelas siidah maka i bas perjumpanna ras Tuhan Yesus Kristus, je enggo idahna karna kuasa ras kemulian Tuhan Dibata e. Si luar biasa, enggo alokenna pe maka kemalemen ate si tuhu-tuhu si enggo sikapken Tuhan Dibata e man bana. Alu bage idahna tuhu-tuhu bahwa keselamaten e rehna i bas Tuhan Yesus Kristus nari. Jadi keselamatan itu bukan hadiah, tapi itu adalah kasih karunia si nibereken Tuhan Dibata man banta. E maka i bas Pilipi enda pe banci siidah, e me i bas Pilipi 3 ayatna je 10, je katakenna, "Sada ngenca sura-surangku, e me gelah kutandai Kristus dingen kugejap kuasa kekekenNa, janah ikut aku ngenanami kiniseranNa dingen bali ras Ia i bas kematenNa, alu pengarapen maka aku ipekeke Dibata i bas si mate nari ku kegeluhen." Jadi, i bas si e Kristus Yesus tek ia maka i bas si Ia nge ndatken kegeluhen si la erkeri-kerin e. Seh maka man banta kita kerina pe, i bas ndalani kegeluhen enda, kataken Rasul Paulus, i bas ia pe kita selaku warga Kinirajan Surga, gelah kita pe tetap ngasup erkiniteken nandangi Kristus Yesus, aminna pe situasi i bas keberadaan kerina si mungkin lit pe i bas kita ndatken perbeben ras penderitaan i bas tengah-tengah doni enda. Jadi, si luar biasa, i bas pengakun Rasul Paulus, je maka ikatakenna bagenda ndai, pang ia ngataken maka kita warga Kinirajan Surga, enggo idahna, enggo gejapna, janah i bas kinirsadan ras Kristus Yesus e, je alokenna keriahen si tuhu-tuhu, janah janji tapi padan Dibata e, alokenna tuhu-tuhu gegeh i bas ia ndalani kegeluhenna selaku peberita si meriah guna ngaloken kegeluhen si la erkeri-kerin i bas Dibata nari. Janah enggo idahna maka arah hukum Taurat, ntah pe ndalanken undang-undang, sada pe kalak la lit sempurna ngasup ndalankenca. Jadi, adi mulih-ulih nge rusur, gundari melakoken kesalahen, pagi mindo maaf ka, e maka je ngaku salah, kepeken bas persada waktu, i bas si e ngelakoken salah ka, mindo maaf ka, janah hukum Taurat e dekam melala kal poin-poin selaku hukum guna idalanken. Ngidah-ngidah si e, maka labo lit kepeken manusia guna ndatken keselamaten. Padahal situhuna Rasul Paulus je ikatakenna, "Aku tubuh i Jerusalem nge. Cana aku i bas ndalanken undang-undang tah pe hukum kalak Jahudi, umur 8 wari aku enggo isunatken. E maka, adi kalak Jahudi, aku kalak Jahudi nge. Janah adi menurut undang-undang, ntah pe karena perkara undang-undang Taurat, aku kalak Parisi, nina. Maksudna ngatakenca maka i bas pengangkan karena undang-undang hukum Taurat e, selaku kalak Parisi, ia tehna kerina. Janah menurut adat istiadat, tapi i bas si e kerina, la lit alokenna, la lit idahna keselamaten si tuhu-tuhu e, kemalemen ate si tuhu-tuhu e. Tapi kenca enggo jumpa ia ras Kristus Yesus, je tuhu-tuhu idahna kemulian Dibata e si mereken keselamaten si tuhu-tuhu, janah ngasup merobah hidup janah pola pikirna guna natap ku surga. Jadi, enda maka pang ia ngataken kita warga kerajaan surga. Perban enggo idahna padan Dibata e si enggo ijanjiken i bas ia jumpa ras Kristus Yesus e. E maka kita pe situhuna pang nge ngatakenca bagi Rasul Paulus enda, adi enggo siidah kemulian Dibata e, adi enggo siidah janji Dibata e i bas ndalan kegeluhenta. Si jadi masalah man banta kita kerina, kita tidak melihat, kita hanya mendengar. Em si jadi masalah gundari enda. Kerina melala i bas paksa gundari enda ngatakenca Yesus itu juru selamat. Surga itu ada. Tapi siapakah kita i bas paksa gundari enda yang memang sudah melihat ras ngejapken keriahen si tuhu-tuhu nggeluh i bas Kristus e? Nggeluh i bas pemere-pemere Dibata e. Adi kita enggo ngejapken janah enggo ngaloken si tek kita, maka uga pe situasi pang nge kita. Jadi kiniteken tidak hanya dari teori Rasul Paulus, tapi dia juga menjalankan. Enggo idahna, enggo alokenna, e makana dalankenna. Jadi man banta kita kerina, marilah i bas kita pe selaku anak-anak Dibata si enggo ngakuken kiniteken ndai Tuhan Yesus Kristus, tapi selaku kam kerina selaku Moria, temukan, dapatkan kemalemen ate si tuhu-tuhu i bas Kristus e. Datken, aloken e me karena kegeluhen surga e. Seh maka la banci lang kerina kam pang nge bagi Rasul Paulus enda. Enda kap sitik banci i bas nomor sada. Si peduaken, kai nge tandana kita enggo iselamatken arah Yesus Kristus. Jadi, man banta kita kerina, kerina ada tanda-tandana. Satu buah-buahan itu masak, ada tandanya. Oke. Umpamana sada buah-buahan, apa tandanya kalau dia sudah masak? Nina, buah warnanya juga agak kuning, encege harumnya juga harum, dan ada aroma yang untuk membangkitkan kita ingin memakan buah itu. Bagaimana kira-kira? Kita pe selaku kalak si enggo iselamatken arah Yesus Kristus e, lit tandana. Sada, aromata, aroma Kristus i bas ndalani kegeluhen e. Lanai bo aroma doni enda. Oke. E makana, adi aromana aroma Kristus, tentu tujuan hidupnya itu hidup dalam Kristus. Kegeluhenna pe i bas Kristus. Contohna saja banci sicubaken bage. Aroma hidupta e me aroma Kristus ninta. Uga aroma pengerananta. Sudahkah ada aroma Kristus di situ? Uga aroma pengenen kita. Sudahkah ada aroma Kristus di situ? Bagaimana kira-kira? Uga aroma daging kulanta, tanta naheta. Apakah sudah ada aroma Kristus itu? Em tanda keselamatan. Sebab kai? Kristus ngatakenca, ingan i surga e gelah i ja kam, i je aku. Ndeher rusur kita ras Kristus e. Adi kai pe si ndeher rusur, bauna e langket nge man banta. Bage. Ku ja kita ndeher, bauna e langket nge man banta. E makana, bage me ia man banta, tandana kita enggo ndeher ras Kristus, aroma Kristus itu ada dalam kehidupan kita. E maka cubaken kari man bandu kam Moria, sungkun mamrendu. Uga nge aromaku, Pak, nindu saja. Oke, enggo nge lit aroma Kristus? Adi lenga nina, ka dalanta arih-arih. Uga carana guna mperobahisa. I bas e, gelah i bas Moria pe kerina, malem ate Mamre e, i bas kam ikataken Moria. E maka aroma Kristus e teridah i bas nai. E maka la banci lang kerina kalak pe si deban ngatakenca, "Sangap kal jabu bapa si anu, engkai nandena tutus Moria," nina. Engkai sudah ada aroma Kristus di dalam keluarga itu. Nah, jadi enda me tandana man banta kita kerina. Uga aroma Kristus e tentu enggo banci sipergermetken, siperdiateken i bas ndalani kegeluhenta, i bas pengerana, perbahanen, rikut pe i bas pengenenta i tengah-tengah doni enda. Enda kap sitik banci tambahi, bujur. Bujur, diskusita enggo dung, gundari seh kita nehken persembahen. Iherdalin persembahenta sibuka Kitab Ende-endenta nomor 303, ayat 1 kari bage pe sipeteluken, ibabai pemusikta ras song leaderta. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si ngkelini tendingku, la kap lit si man kebiarenku. O Yesus, Kam me kap bentengku, e maka la lit gentarku, amin lit si jahat nerpa aku. O Bapa, dungko pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Atanmin aku i bas rumahNdu, sedekah geluhku. O Yesus, Kam saja kusembah, sabap Kam si Mada Kuasa, i bas Surga bage pe i doni. O Yesus, surak meriah aku, kuendesken ma persembahenku, pengataken bujur bas rumahNdu. O Bapa, dengke pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Atanmin aku i bas rumahNdu, sedekah geluhku. Gundari man bandu pendeta kami, enggo banci babaindu doa syafaat, bage pe sekaligus kari doa penutup. Mari ras kita ertoto karena persembahen ras doa syafaatta, toto kita. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, i bas kami enggo megiken kataNdu, ipersingetindu kami, gelah tandai kami ise kami situhuna dalani kegeluhen enda. Arah kataNdu ipersingetindu kami, maka kami enda kuderi enda warga Surga kap, guna tetap ncidahken kemulian Surga i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa, pegegehindu kami, pengasupndu kami, tegu-tegundu kami. Idahndu kap melala perbeben si iapi kami, melala coban-coban si reh nandangi kami, si la bagi ukur kami pe reh nandangi kami kerina anak-anakNdu. Idahndu kap Tuhan, i bas kami pe ngalaken kerna virus corona COVID-19 enda, si mempunyai pengaruh kerina pe i bas pendahin kami, i bas kerna ekonomi, bage pe tengah-tengah kegeluhen jabu rikut ras keluarga kerina. Mekuah atendu Tuhan. Tetap cikepndu kami kerina alu tanNdu si melias. Pegegehindu kami, Bapa, gelah kerina kami tetap megegeh dingen paguh, janah kerina perbeben-perbeben si reh nandangi kami e banci italuken kami, i bas kami tetap ersada ras Kristus Yesus. Tuhan, i bas kerna kebutuhen kami tengah-tengah doni enda pe kerinana, malem kal ate kami, tetap icukupkenndu arah pasu-pasundu. Tetaplah arak-arakndu kami kerina Tuhan, i bas ndahiken pendahin kami. Kerina si isi jabu kami, baik pendahin kerna perbulangen, bage pendahin kerna ndehara, anak-anak, Tuhan pasu-pasu kerina. Gelah kerina tuhu-tuhu ndatken ngaloken kemulian si reh i bas Kam nari, jabu kami pe tetap jadi jabu si memancarken kemulian Dibata i tengah-tengah doni enda. Sada bagin pasu-pasundu Tuhan, ipepulung kami jadi persembahen pengataken bujur kami. Alokenndu Bapa gelah enda pe banci min jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena akapndu, janah banci tetap ipakeken guna kemajun-kemajun dahin-dahin i tengah-tengah gerejandu, terlebih pe i tengah-tengah perpulungen Moria. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto pe kami man bandu Tuhan, man senina dingen turang kami. Kekelengen kami kerina Moria, i japa pe, terlebih pe i tengah-tengah gerejandu GBKP Runggun Deli Tua enda. Arak-arakndu, temanindu Tuhan, si sakit gundari enda pe, dudurkenndu tanNdu si melias man bana, gelah mis malem penakitna, banci megegeh dingen ngasup ia ndalanken kegeluhen bagi si harusna si ngaturkenndu man bana. Bage pe Tuhan, ntah lit gundari enda si ngalah kel akapna i bas ngukuri-ngukuri perbeben si reh nandangi ia, berekenndu man bana ukur si erlayas Tuhan. Cidahken kuasandu, seh maka perbeben si dapina salih jadi gegeh keriahen man bana. Bage pe Tuhan Dibata, mindo kal kami man bandu Tuhan, i bas situasi bangsa ras negara kami enda pe tetap arak-arakndu, gelah litlah tetap i bas keadaan aman, dame, tenteram, janah kerina pemimpin kami tetap bijaksana ia ndalanken kebijaksanaan si rehna i bas Kam nari. Enda Tuhan, ipindoken kami pe man bandu, gelah pengurus Moria Runggun si tetap ngukurken guna ndahiken-ndahiken pelayanan tengah-tengah Moria, i tengah-tengah gerejandu GBKP Deli Tua enda. Pasu-pasu kerina Tuhan, tambahindu gegeh pengertin ras pasu-pasundu, ras isi jabuna pe, maka ia pe tetap ermeriah ukur, ermalem ate ndalanken tugas si pelayanan si enggo iampekendu nandangi ia. Bage pe ban kekelengenndu, kekelengen kami kerina si enggo ipilihndu, idilondu, guna dahiken dahin i bas live streaming i tengah-tengah gerejandu. Tetap pasu-pasu Bapa isi jabuna, maka i bas ndalani kegeluhenna pe tambah-tambah kemalemen atena. Enda Tuhan, isehken kami man bandu. Alokenndu Bapa pertoton kami enda. Kerinana isehken kami bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami, si enggo ngajar kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alaminlah salah kami, bagi nalami kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ras si ilat nari, sebab Kam kap si mada kuasa, ras kerajaan, ras kemulian si ndekah-ndekah. Amin. Terpuji termulia gelar Tuhan, i bas PA Morianta, e maka iumputi man banta kita kerina lagu pujin i bas Morianta bage pe song leaderta. Nginget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguduten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Marilah kerina sipuji Dibata, janah sipeteruk ka pe ukurta. Alu bage sidat sura-surana,